Prezidente Repúblika ezije ba Autoridade Munisípiu Dili atu buka solusaun ba problema bee moos no harii sanitasaun públiku sira iha kapitál Dili. Prezidente Repúblika José Ramos Horta, kuarta ne'e, hala'o vizita ba edifísiu Prezidente Autoridade Munisípiu Dili iha Caicoli, hodi ko'alia kona-ba planu no polítika autoridade nian ba dezenvolvimentu sidade Dili nu'udar kapitál nasaun nian. Ramos Horta hateten, prioridade ba Autoridade Munisípiu Dili mak tenke buka solusaun ba bee moos ne'ebé durante ne'e sai preokupasaun públiku, no mós harii sanitasaun públiku sira, hanesan hariis-fatin iha Dili laran, nune'e prevene sidadaun sira atu soe fo'er arbiru. Public toilet iha sidade Dili. Ne'e tenke halo i urjente. Iha suku sira, iha Dili laran, aldeia, iha Dili laran. I tenke rezolve problema bee moos iha Dili. Ha'u hatene ke governu la dukur, la toba ba ida-ne'e, maibé ne'e prioridade ida. Tanba ida-ne'e urjente, importante. Mas iha problema seluk iha sidade laran. Por ezemplu, sede subdistritu sira-nian, sede munisípiu nian, tenke iha kondisaun servisu loloos. Klaru, ha'u ko'alia, ha'u husu, sira kuaze hotu-hotu la iha problema ho ekipamentu agora. Maibé edifísiu balun presiza reabilitasaun. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili promete sei buka solusaun ba preokupasaun xefe Estadu nian, liuliu kona-ba sanitasaun públiku, no mós problema sira seluk ne'ebé komunidade iha Dili enfrenta. Orgullu boot ida ba Autoridade Munisípiu Dili, tanba hetan vizita espesiál husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika mai Autoridade Munisípiu Dili nia fatin, i rona mós mensajen mai Autoridade Munisípiu Dili, ho nia estrutura tomak, katak ami tenke haka'as an, servisu di'ak liután, para atu serví komunidade Munisípiu Dili di'ak liután, i ho beleza ne'ebé mak di'ak, atu nune'e bele atrai mós komunidade internasionál sira ne'ebé mak mai ne'e. Ohin Sua Exelénsia Prezidente hatete ona katak toilet públiku sira-ne'e importante tebetebes. Ita-boot sira hatene katak ita-nia vizitante sira mai iha ne'e, sira halo ezersísiu dadeer-dadeer, ou lokraik-lokraik, maibé ita falta de toilet públiku ne'e, sira atu bá soe bee ruma araska tebetebes. Entaun, ho ida-ne'e, ne'e sai preokupasaun ba Autoridade Munisípiu Dili, hanesan mós husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika ko'alia tiha ona katak ami sempre tau matan nafatin ba iha fatin sira ne'ebé maka ohin temi ne'e, jardín ho toilet públiku. Problema bee moos sai preokupasaun públiku dezde Timor-Leste ukun an to'o agora, no governu troka malu to'o dala sia ona, maibé seidauk iha solusaun ba problema ne'e. Kona-ba sanitasaun públiku, antes ne'e Autoridade Munisípiu Dili konstrui ona iha Jardín Largo Lecidere Dili, maibé dala ruma problema bee la iha. Agostinho da Costa, Dilma Suzeti, GMN.